Shiga hpe hkam dan nga ai mungchying mungshara ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law. Ya ten kaw na, 2025, March ta 11 ya, Hkru ta 13, hpung ang shana na buga shiga ni hpe, ngai Lang Yaw Ayung kawn tang madun sa wa na nngai. Pyithu sit hpyen hpung ni gaw ndai laman hta munglum kata na lam ntsa hkan hkap nna shana aten lai hkawm ai ramma ni, la wa ngan ni hpe hkap jahkring rim lahkawn ai lam ni galaw nga ai sha n-ga, dum nta hkan du hkra shang jep rim lahkawn ai lam ni galaw nga ai re nga nna ginra masha langai tsun ai re. Pyithu sit ahpoi ni gaw kai hpyen lahkawn lahkawn ai wa ja ji, shana re mu, hkying du kawng lahkan mu, hkying 15, hkying 12 hkan re yang gaw, dim nga de sa de, mawtaw jahkring da na lagaw lam hkawm, lagaw lam hte hkan rim hkawm re ndai. Dai hta sha n-ga, shanhte n tsen n hten ai mungshawa ni hpe mung, san jep ra ai ngu nna rim woi mat ai lam ni galaw nga ai majaw, ginra nga mungshawa ni gaw hkrit tsang maja lat sha nga ra ai lam matut sagawn chye lu ai. Putau ginra Hpung Ngai Yang hpyen yen dabang kata shanung nga ai hpyen yen mungshawa ni hpyen yen aten ladaw na wa sai majaw, n-gu malu masha hte kaga tsi mawan ni yak hkak hkrum nga ai lam, hpyen yen lit nga salang ni tsun shana wa ai kawn chye lu ai. Hpyen yen dabang kata asak kaba sai dinggai dingla ni hte, ma kaji ni, ma chyu jaw kanu ni a matu, tsi mawan hte n-gun rawng malu masha ni yak hkak nga ai sha n-ga, hpyen yen mungshawa ni hta madung byin hkrum nga ai, waw waw machyi byin ai shaloi sha na tsi ni du hkra pyi, ginchyum chyat dut dang nga ai lam hpyen yen tsi magam gun sara num langai tsun wa ai re. Gaw, dai ni sha ra, rai tim anhte kaw gaw nang rai ningma ni chyu na la i, dan ni ma n nga, chyu hpaw sep la i, dan ni ma hpa n nga, kaji kajoi gaw sa ningma hte byin ai gaw, rai tim anhte ga kaman ni gaw rai dan nan she, ma shangai kaw lang na, ni gawn kyit i, dai zawn ni ma hpa n nga, law malawng wan dai kaw gaw, shi gaw, kai hkye dahku bawm chyi jahku ni na sha, tat tat sha tawn da ram jaw si wa, dai hten sha, re kaga, htaw le gai, a ye ji kaw n nga, lang ra chyawm gaw gai nga ai tim, ndai hkan ni ma shangai, ni nga shaloi ma sa shangai ra rai tim, anhte gaw rang lang na rai n nga majaw, anhte ma n lu shangai ya. Hpyen yen mungshawa ni gaw tinang a buga de galaw lu galaw sha mayu sai rai tim, hpyen masa mung masa lam amyu myu a majaw, wa na matu mayak ni naw nga ai rai nna, hpyen yen aten ladaw mung na wa sai re majaw, karum ningtum uhpung uhpawng ni mung yawm wa sai lam, hpyen yen dabang na lit nga salang, Shachyawm Mung Noi ya na zawn tsun ai re. Tsi mi n rawk wa, dai jang he, hkamja lam kaw la mi, yak ai hpe mu mada, machyi lam ni mani hkan gaw, ndai tup pawng na machyi nga ni, di ni pru wa rai yang e, ndai gaw, tsi gawk gaw e, tsi tsi gaw e, loi jau mai na, shi na aten loi galu na she mai jang he, zawn re jang he, laga hkan de, sumra wung hkan de sa ra, chyi na hkan de du mat wa ri lam ni nga, hpe mu mada yu, ndai hkamja lam hte seng na ma, ra ai hpe mu mada. Rai na, ndai, hte law malawng gaw, malu masha gaw ya hte yang ya, shata lahkawng, ndai shata masum, shata mali, du hkra, shata mali htum hkra na ram gaw nga na re ngu, mu mada ya, shata mali jan, shata manga gaw, shata manga htum hkra gaw anhte law sha na masa gaw nga ya n-gu, ngai hpe yang gaw, hpani hpatin gaw, hpang na shata manga hku hpan de gaw n-gu ma, yak wa na zawn re, lai wa sai, shata 11 hte 12 ya gaw anhte n-gu nga na, shata 11 gaw e shi ya n du jaw kau, tinang na tinang dinghkai hku na mari sha shangun, shata 12 gaw ma shi ya dai hku na, dinghkai mari sha shangun re lam ni nga. Hpung Ngai Yang hpyen yen dabang kata hpyen yen hting gaw 1300 jan shanu shingbyi nga ai rai nna, hpyen yen mungshawa ni gaw Sumpyi Yang, Ntsi Yang, Wa Dat mare ni hkan na mungshawa ni re lam, shi saw Uma Bum Sin shiga jaw da ai re. Dingdung ginwang ginjaw Sumpra Bum ginwang Tayang Zup kaw 2024-2025 hpaji ladaw hta hpaji sharin hkam la nga ai jawng ma ni hpe March shata 10 ya shani jawng dat hpawng woi galaw ai lam chye lu ai. Tayang Zup Lapran Tsang jawng hpe lai wa sai aten Myen Hpyen Gumshem Dap kawn up hkang nga ai hta, 2024 ning August shata kawn Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya kaw nna padang dip shalawt la lu sai ginra rai nna, 2024 September shata kaw nna gaw Shanglawt Asuya hpaji dap a lam masan hte maren hpaw jat la lu ai laika sharin jawng langai mi mung re hte, KG kawn tsang 9 du hkra hpaw sharin nga ai jawng re hpe chye lu ai. Jawng dat hpawng lamang hta Dingdung ginwang ginjaw ningtau amu madu kaw nna mung sa du ai hte, hpawng hta shanglawm ai jawng ma, jawng sara sara num ni, jawng ma kanu kawa ni yawng hpe Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya a up hkang masa lam, hpaji lam hte kaga ra magup hpaji jaw mungga shaga ya ai lam nga sai re. Jawng dat hpawng lamang hta mare buga na htunghking manawt dingsawt chye ai kahpu kawa ni kawn woi awn nna, ya kaba wa ai jawng ma ni hte sa du ai shawa masha yawng hpe manau kam manawt dan ai lam ni mung nga ai rai nna, ya aten Tayang Zup Lapran Tsang jawng hta jawng ma ni yawng marai 137, jawng sara magam gun yawng marai 15 hte hpaw sharin nga ai re lam shi sawk U Ma Bum Tsin shiga jaw da ai re. Shiga hpe hkam dan nga ai mungchying mungshawa ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law.